Hi guys, samahan nyo ko maglaro ng GTA 5 sa mobile. Sa'kin guys di siya naglalag pero yung graphics ang pangit pero sulit na to. Eto na yung tutorial guys, nasa comment section lang yung link, tignan nyo na lang, pindutin nyo lang tong glow na to and download. Pag napindot nyo, napindutin nyo yung download again and hintayin nyo na lang siya matagal kasi yung pagda-download niya and pag-install.